Nunnak le caan pha caan sunglawi kin petu kin Pathian hmin thangphat in umtu seh. Tuni a caan ah Zanniat Hmuifu Aanka hmangin Pathian thu le thuthang pha relnak caan pha ngah man i ang ze. A ngaitu te vek sen vumah khai Pa Pathian in hmuifu kin petu seh. Tuni a caan ah Pathian amah rinsan in thazaang kin lang ṭentu hnak ah, i sungen hnak, i ap hnak, i timtuah hnak tu, kin Bible sung ei nu le pa te hmangin fate fingkhawi hnak thu hla mi pali hmangin Pathian hnenah thazaang langtlang tu in i daih hnak i le Bible pakhat niu lo siar ri ang lei. Thufimte 22 a cik 6 sungah, Thufimte 22 a cik 6 sungah, naupang he nundan dik zirhtu, a tar tiangin cemi lampui in pialtu lo i, naupang he nundan dik zirhtu, a tar tiangin cemi lampui he pialtu lo i, timi Pathian pon kami sungen hnak nei tlang ri a sing. Kin nunnak neitu Pa Pathian, kin taksa a thi, a pai, a boral thil lak sungah na kut cakin kong kin hoi, nunnak caan pha caan sunglawi kin pe man kin ang na hming thang na phating. Tuni a tun caan ah Bawipa kin Pathian, na ponkam na thucah Bawipa he Bible sung ei naupang a fehtu hnak lampui phatak ngai zirhtu i a tar tiangin ce lampui he pialtu awng lo i ti na ponkam hmangin tuni a caan ah thazaang langtlang tu in a ngaitu, a reltu karlak ah nangin hmuifu kin petu, van le lei pua pa in khaitu seh a paitu lo hnak tu na ponkam na it hnak i manin tuni a tun caan ah Bawipa kin Pathian kin vek sen kin nunnak a ngaitu kin nunnak ah kin nunnak a kul hnak Bawipa na ponkam hmangin kin cuk kin zirhtu kin caan hmuahhmuah na kut sung apin luangtlantu Bawipa Jesuh Khrih na hming sawng tlang ing Pa Pathian. Amen. Tuni a he Bible sungah Thufimte a lian 22 a cik 6 sung ei kin Bible kin sik hnak ah naupang he nundan dik zirhtu a tar tiangin cemi lampui in pialtu awng lo i ti. Hemi Bible kin sik fangin nu le pa in fate naupangte zirhtu hnak a kul, zeitluk a kul i timi he kin ling ruai le cemi hemi thu hmang in kin lut hlan ah naupang zirhtu hnak zeitluk in a kul i ti fangin veikhat hnak he Zanniat Hmuifu Aanka sungah sermon hnak veikhat i nei hnak fangin tlawm niu reling le Pathian a ro kin pe hnak zei ti fang, nu le pa hnenah Pathian a ro a kin pe hnak he fate i timi he hmui sing. Nu le pa hnenah i Pathian a hmuifu a kin pe hnak, ro a kin pe hnak he fate i le Sam 127:3 sungah hmui sing le cami Pathian a zeiman ro kin pe, ro a kin pe ti fang, leivum sui le ngun thil le rite tu, a pai thil, a bo thil, hlanmual tian lek keng hmang thil, carin a ling lo sing kin thih hnuah. Na pui ca kin fanu, kin fapa, fate hmuifu a kin pe hnak tu, leivum ah Pathian a ro a kin pe hnak lek i loin vanram tian a kin hmang tu hnak i manin cia kin keng thil hnak Pathian a ro sunglawi kin pe hnak i. Caman zeitluk in hmuifu Pathian a kin pe a kin cuk i timi he man nei ning hnak ngai ti he hmui sing le Mathai 18 a cik 6 sungah Jesuh in zeiti ti fang, Bawi Jesuh in minung te ngaithiam thil lo hnak Jesuh in nei awm tin zawt dun sing lei, mi tampui in nei hlah e, ki ti dun tui sing. Na pui ca, he Bible Mathai a lian 18 a cik 6 sungah sik le sing kho. Jesuh Khrih in a ngaithiam thil lo hnak lek i loin tedan pe ti a sing maw? Kawl pon zong sing lei. Pakhat um. Catu zei ti fangin, Mathai a lian 18 a cik 6 sungah naupang pakhat he a fehtu hmun, keimah hnenin pial ruaitu, keimah hnenin a pial ruaitu tu te tu, a hngawng ah fang rial hnak lung lianpui hein tipi thuanthum sungah lon salei a hrangah phasawn i ti. Tipi thuanthum sungah lon salei a hrangah pha i tin a ti hnak he. Hemi Bible he kin siar hreu fangin vei tampui ah nipui ni ah Sunday school sia siamah te cuktu zirhtu te hrang lek ah vei tampui a siar de sing le. A ngaingai atu zarhkhat ah vei khat Sunday school a kai he nazi pakhat in khim tu lo. Sunday school sia siamah te a cuk a zirh hnak he nazi pakhat khai khim tu lo i le. Cami ah zarhkhat ah nazi pakhat cuk maw i lo le kho ni siar inn ah nu le pa, a tam sawn a caan hmangtu te he, ei su hrangah Pathian a kin pe sawn hi ni timi he kin ruat fangin hemi Bible he nu le pan tampui kin fiangtu in, ling fiangtu i sing tin um ing. Tipithuam naupang pakhat he keimah hnenin lampui a pial ruaitu te tu tipi thuanthum songah lungto rial hnak maw, fang rial hnak, sorry, fang rial hnak lungtumpui a hawng ah haih selai tipi thuanthum songah lon selai amah te hrangah pha sawn i ti. Tipi thuanthum songah kin tlok tu hnakin tu pangpum ti lek lo in kin tlok tu hnakin lungto he lungtumpui he kin hawng ah haih kul lo. Kin hnikpuan sil lek lo in kin kawngkolh in tlok sing lei, tipui song in pum sing lei in a kin khia ti an a hnia teng kin thleng tu te ve. Maw kin pil tu te ve. Na pui ca zeiman a hawng ah fang rial hnak lungtum haih in a ti hnak he zei ti fang. Naupang pakhat man nei ze, Pathian a laksawng kin pe hnak, a songlawi ze hnak i man in ca, Jesuh Khrih hnenin, Pathian hnenin lampui pial tu hnak he Pathian a kin daihsa lo i ti man. Hemi he a thupui ngai he Jesuh rori in hemi he a pong leh hnak a cia, cami he hmu i sing. Caman tun nia he thukham hluan song ei, kin siar hnak, naupang pakhat he a feh tu hnak lampui. Maw naupang he nundan dik zirhtu a tar tiangin cami lampui he zeikom in khai pial tu lo i a ti hnak. Malakhi a lian 3, Malakhi a lian 2 a cik 15 songah nu le pa hnenah khai Pathian a zei kin ti ti fang, nu pa kin cang hnak he zei tu i ti fang, kin fate Pathian a hmuifu kin pe hnak fate he Pathian mi cang tu hnak a, a tumtah hnak a daih hnak hi kin ti. Pathian min thangphat in um tu seh. Nu le pa Pathian a innsang kin din, kin ding ruai hnak he tisa nuam hnak men ma Pathian a innsang kin din ruai hnak i lo. Te le fa hmuifu Pathian a kin pe, cami kin pe hnak, ro kin pe hnak in he amah songlawi tu hnak, amah hrangah man nei ngai a hmang tu hnak in ning te fa pum, mi, nu pa ning i hnak he zei ning fate Pathian mi ngaingai cang tu hnakin Pathian a daih hnak i Pathian mi cang tu hnakin ti rori Pathian a Pathian mi cang tu hnakin ti rori a Pathian a kin zei tia sing kin ruai hnak tia sing maw kin cah hnak thupui ngai thu ca i. Cun zeiman ning fate he kin ti i ti fang ti lala le sing kho. Bible songah Isaiah 60 a lian 22 songah King James songah kin sik fangin tu seh Kawl Bible ah khai kin sik fangin naupang pakhat tu minung 1000 tluk ti. Caman fanu Pathian a kin pe hnak, fate pakhat, fanu fapa pakhat, pakhat kin pe hnak he Bible songah kin sik fangin minung 1000 tluk i a ti man in cia. Zeitlukin huham nei, zeitlukin a songlawi i timi he kin ling ruai nuam man i. Caman naupang pakhat kin a feh tu hnak lampui kon tin zirh tu i sing. Kin Bible songah, tunia caan ah kin sik tu hnakin, kin zir tu hnakin, nu pahnih, pa pahnih hmu i sing le, cami songah, pakhat hnak ei sui ti fangin, Luatsuak-hnak a lian 2 lam kin sik fangin hmu i sing le, Luatsuak-hnak Bible songah a lian 2 in 4 lam kin sik le sing kho, ei su thuhla hmu i sing ti le sing kho, Moses thuhla hmu i sing. Mosi. Luatsuak-hnak a lian 2 a cik 9 lam sik fangin, Mosi a nu Jochebed, a nu le a pa he Amram le Jochebed i le Jochebed. A nu in, he nau he ti maw? Mosi he phatak ngai a zirh i ti, phatak ngai, phatak ngai a zirh i ti. Phatak ngai a kilkhawi a cia phatak ngai a zirh. A thuanthu, Mosi thuanthu tu tam ngai rel tu lo i sing zeiman ti fang kin ling sai manin. Mosi he ling i sing le Egypt ramah sal in, sal a, he, Pharaoh inn lamah um a, Pharaoh fanu, nau niu anga, nau, a fa anga cawm a lang hnak i le. Hemi Mosi he, a nu rori kil tu in, a nu rori he hnen um anga, a u a zuam hnak manin, a u Miriam a zuam hnak manin, siangpahrang bawipa fanu hnenah Hebru nu pakhat he nau niu kilkhawitu tu in hnen um nu pakhat na si sa ang ti lang si a sing tin a ti fangin he amah nu rori he ko a cia. A nu rori in, nau niu he Mosi he, siangpahrang bawipa inn rori ah nau he kilben i. Tunia caan ah hemi thu in thazaang kin lang tuh hnakin mi tampui tunia caan ah na per man lo, zei man lo man tiah kin fate hnen um thawn khai haih, hnen um thawn khai rong pe ruai a phunphun a haih sing. Hemi ah Mosi a nu he is hnen um angin Faro fanu siangpahrang nu in Mosi he a nu he hnen um anga zawng a, a nu rori in kil. Tunia caan ah nu fate hrangah phaber hnen um anga hnen um tu ei sui ti fangin nu he hnen um phaber i sing kin fate hrangah hnen um phaber maw? Caan kilkhawi, a nu in phatak ngai a kilkhawi manin Mosi he siangpahrang bawipa fanu Egypt mi innsang ah in a pui, nang he Egypt mi i lo i si kho ti he a nu a ling, a biakmi a nungmi Pathian nei sing kho ti he a rel hnak manin Mosi kum 40 hnua fangin a miphun Israel mite he i miphun i a nungmi Pathian he i Pathian i timi he ling i a nu cuk hnak, a nu zirh hnak manin. Caman Luatsuaknak a lian 2:13, a cik 9 song kin sik fangin zei hmui sing ti fang a nu in phatak ngai kilkhawi manin ti kha, dungthluntu ti hnak, cami Bible songah dungthluntu a lian 7 lam kin sik fangin, 22 lam fangin, Mosi he a nu a phatak ngai a kilkhawi, a nu a phatak ngai a cuk hnak manin Israel mi, Egypt mi fimthiam hnak hmuahhmuah, fim hnak thiam hnak hmuahhmuah zir ben a ca, a zir sek a fim hnak thiam hnak nei lek i loin a ponkam hrimhrim in men ma lo i timi he Bible songah hmui sing le, dungthluntu a lian 7 a cik 22 lam in siar le sing ko hmui sing. Cen sual a, mipum siang hnak a lian 12:4 songah kin sik fangin leivum ah Mosi angin mi thinnem ei sukhai um lo i leivum mi hmuahhmuah lakah mi tangdor ber, mi lungnem ber i ti he Bible songah hmui sing. Calek zo loin Hebru a lian 11 lamah kin sik fangin a cik 35 lamin kin siar fangin is amah he Pathian a nungmi Pathian nei manin Egypt ah siangpahrang bawipa fapa dinhmun, siangpahrang bawipa fanu a fa dinhmun a um na pui. Zei hiam ngai a um hnak tan a nungmi Pathian rinsan a, a nungmi Pathian rilin a miphunte thawn harsa hnak ngai tuar a, zei mi, zei nuam i ti fang a hmu lomi Pathian he hmu ang rori in nei a um manin khel le a hnua he zeikom khai let le nuam lo i ti. Cami tian a sang hnak a nei hnak he zeiman i ti fang a naupang lai ei pan pah in a nu a hnen um ang niu in dinhmun ah a cuk a, a kilkhawi hnak phatak ngai a nun a zirh hnak mani. Caman Bible songah naupang he a nun dan dik phatak ngai zirhtu a tar tiangin cami lampui he hluntu i pialtu lo i a ti hnak ponkam he Mosi nun hnak kin sik fangin, Pathian ponkam he a dik a hmaan i timi he kin nun hnak in zirtu hnak in i daih i. Mosi a nu a tikcu caan pe a phatak ngai a zirh hnak. Tunia tun caan ah kin te, fate kin neih hnak fangin zei kin zirh. Aw, kha papa ti tu law, nunu ti tu law, tia zirh a ca a pong thiam hmasa ber fangin zei zirh sing. Tun kin nu le pan a hrekhat in, a feh thil tuh hnakin kha ding luang luang e, ti maw? Cen kha kut beng a kutte he phani maw, a kete he cak ni maw? Tia zei zirh i sing, ding thil tuh hnak le cen a cangvai maw? A khia, a mer thil tuh hnak tian a ling ca, kin fate mer thil hang le ti le kho, a zeng, mi zeng i tuh lo ngawn i a cak ngawn hen tiang thinlung in maw? Zirh tuh hnak hei ruat lo hang. Ciang thinlung nei man khai tuih tuh lo na pui sing kho, kin a zirh dan maw, kin thiam lo le kin ling lo man khai sing le. Ca, calek i lo in zei ti fang, nunu papa ti kha, nunu papa ti pong thiam le kho tu, ca zo hang, a dang zirh tuh bet khai ruat hang lo hang. Pong thiam maw thiam lo, ti anga kin ling tuh hnak, kin daih hnak belin i ni maw ling lo hang. Cami cian le ki sing le i lo. Naupang he zeitin, zeitin zirh tuh. Kin cuk tuh dan, kin zirh tuh dan. Kha. Bible in, Deuteronomy a lian 6 songah, a cik 4 in 9 songah, Israel mite i Moses in a zirh hnak dan, kin fate zeitin cuk tuh. In kin um ah cuk tuh, sumpuah suak a khai, Bible siar ruai tuh, siar tuh ṭeu de, siar pui tuh, thangphat hnak la sa pui tuh. Kin nunhnak ah innsang ah hmang ah Pathian thu in, cu ka kin nunhnak ah zirh a thupui ngai timi he tunia tun caan ah, hemi Mosi nu nun hmangin, thazaang kin langtu hnakin zir tlang tu i dei i. Caman Mosi khai he a nu rori in tikcu le caan pe rori a fate hrangah, a fapa hrangah hnen um dinhmun ah hnen um ang rori in a fapa he zirh a, a cuk manin he Mosi he Egypt mi pawl, Egypt mi, Egypt ram ah, kum 400 leng lo maw Israel mi te sal a tang hnuah sal in a suah fangin Pathian in Mosi he Pathian a mangbangza kong hoi a, Pa Pathian a amah hmang a Israel mi te sal sawngin Egypt sal a suaktu hnakin Pathian a a hmangtu Mosi mi hming thang ngai tunia tun caan ah kin Bible sungah thuanthu tam ngai ling i sing. Caman zeimani ti fang cami he a nu in hnen um anga tikcu le caan pe a zirh mani tunia tun caan ah kin fate hrangah tikcu caan pe a hnen um niu anga kin fate hrangah caan pe a, a kul hnak thu le hla in nuncan in songen hnakin zirh lo le sing kho a uham fang kin fate in, kin fate uham fang nu le pa he maw sal anga kin haih leh tu. Caman kin fate hrangah naupang lai ah nu le pa in fate hrangah sal dinhmun anga hnen um dinhmun anga kin fate hrangah tikcu caan pe le sing kho kin fate uham a kin makhei kin uham hnuah fang nu le pa he fate in bawi anga kin haih leh tu maw kin upat thiam tu, kin kil, kin kizah thiam tu. Napui nu le pa a fate he naupang lai a cia bawn tu, khia bawn tu ti anga nuam banga khia, a meng tia sing le kawl pon zir, zawngin a meng pe a cia ti tu, khia ti tu, cia ti tu ti lo le sin a vitang ti lo le ka, kin fate vumah, zei tia sing khia bawi le sal ang dinhmun in, kin fate vumah cati anga zirh a cati anga kong hoi le sing kho tu nu le pa hrangah lau kul hnak ngai tam ngai umi timi he, phalo hnak tam ngai umi le caman tunia caan ah naupang he a naupang lai in phatak ngai in zirh tu a tar tiang in ciai lampui he pial tu lo i timi he Moses a nu in he Jochebed a fa Moses a kilkhawi hnak dan in tunia tun caan ah a pakhat hnak ah thazaang lang i dei i le a pahnih hnak ah ai su thui ti fangin, Hannah thu hmangin Samuel ukhat hnak a lian pakhat, pahnih, pathum song sik le sing kho Hannah nun zirh hmangin khai, pahnih hnak Samuel nu dinhmun in, thazaang lang i nuam i Elkanah, Samuel a pa Elkanah i le Elkanah in nu pahnih nei a cia, a pakhat tu hnak tu Peninnah a cia, Peninnah tu fa nei lo. Hannah khai fa nei lo in kum rei ngai um. Napui Hannah he fa nei lo a um napui cia, a um hmun Ramah in Silo khua ti hmun ah Puithiam Eli, biang tia sing Puithiam Eli maw? Cami hnenah feh a, kum siar kum khat ah, amah te hne, cateng ah hi bawl tu hnakin a feh tu hmun, a feh tu caan fangin he a nupa feh deh fangin covo pe deh cia a pa in he Elkanah in he a nu Hannah he a covo pe ve. Cen Peninnah khai a fate khai covo pe. Napui cia Hannah tu fa nei lo a it deuh manin Peninnah hnakin a daih sawn manin a let in covo co pahnih pe i tin, Kawl Bible song siar le sing kho hmui sing le. Hetengah Peninnah in nang tu fa nei lo, fate nei lo, kei tu he i pa hrangah khai fate nei tiang a zoh sawm de. Cati anga um fangin Hannah he a thinhnawm ngai, a lungsia ngai, mitthli tlok a rong khai ei ben lo in um de. Cafangin a lungsia ngai a, a mitthli tlok a, a lungsia hnak he, zeitin hmang i ti fangin Pathian hnenah a mitthli he Pathian hmaiah maw? Pathian mithmuh ah a mitthli tlok a rong ei lo in songen hnakin cati a caan hmang de. Caan hmang fangin he a pa in Elkanah in zeiman rong khai ei hem lo in um i si. Fate nei lo napui i si kho. Fate paha hnakin na it sawn na daih sawn ning maw? Fate hnakin na it, pasal fate hnakin na daih sawn na it sawn ning tin a pa in, hnem de. Tha pe de, napui amah lala he nucing fa nei lo ing ti hnakin he, a thanau, napui cia a thanau hnak a lungsia hnak he zeitin hmang i ti fangin Pathian hnenah tlan a, Pathian hnenah songen hnakin caan hmang i. Caman veikhat tu biakinn songah lut a, biakinn Puithiam Eli um hmunah songen a, a mitthli tlok in songen a nun kekuai a songen. Puithiam Eli a sik thliathlo a cia, a sik fangin he, "Aw, he nu tu zu kha ma zu ri i tu i bang," titi a cia a hiang a feh a cia, "Nupang nu feh tu, sumpuah suak rih tu teu, na lungfim fangin kawi leh tu," tin ti. "Aw, Bawipa, zu ding lo ing khaw. Zu ding a cia zu ri a i uam ah zu ding long. I thin i har ze cia, i thin i har ze hnak he maw, Pathian hnenah hetin sawng ngen ing, Bawipa, fapa niu i pe le si, he na pe hnak fapa niu he a nun sawng hmuahhmuah nangmah na na per tu tu in na pe tu ing. Caman he fapa niu na i pe hnak he a sam khai met tu lo, calek zo lo in a nun sawng hmuahhmuah na na per tu tu in, Bawipa na pe tu ing," tin Pathian hnenah i thin i har ze hnak, cami he sawng ngen hnak in, Pathian hnenah sawng ngen hnak khaw, tin a sawng ngen hnak, a sawng ngen dan thu he a rel fangin Puithiam Eli a ning hio ze cia, "Aw, nupang nu, na biakmi Israel Pathian in hmuifu na pe tu seh law, inn ah tlung tu law," tin ti cia. Cati angin Hannah he inn ah tlung a, Pathian in catin hmuifu pe a cia, nau pai thil a, nau a pai hnak, aw, Bawipa hnenah i ngen hnak, Pathian hnenah i ngen hnak pa Pathian ah i pe leh sal i, tin a fapa niu he Samuel tiah hming sa e. He Samuel he kin sik fangin zei ti fang Israel ram sawngah siangpahrang a nei hlanah Pathian a siangpahrang ang dinhmun ah Israel ram uktu prophet hmingthang ngai, cun siangpahrang dinhmun angah Pathian a hmang hnak i timi he hmu i sing le. Hetengah Hannah thu in pakhat niu in thazaang lang i pe nuam hnak tu zei ti fang, Hannah he fa nei lo nucing. Na pui, a vum ah harsat hnak piahtana a nei hnak, a phurrit he minung hnenah thlen lo ah Pathian hnenah thlen i. Tunia caan ah mi tampi in kin phurrit, kin vum ah harsat hnak kin nei hnak he minung hnenah kin thlenpui fangin kin thin ur hnak bet am am. Sang nama 68, siar hnak 19 kin sik fangin, Bawipa tu thangphat in um tu seh, aman ni siar kin phurrit kin phursa i ti Pathian hmin thangphat in um tu seh. Kin phurrit ni siar kin phursa tu Pathian hnenah kin harsat hnak he Pathian hnenah haih tu a thupui. Sam 118 siar hnak 8 le 9 sawngah minung rinsan hnakin Bawipa rinsan pha i ti. Leivum uktu bawi rinsan hnakin Pathian rinsan pha i ti. Pathian rinsan tu zeikom khai mualpho lo, zeiman Sam nambat 25 siar hnak 3 sawngah Pathian rinsan tu zeikom khai mualpho lo, zeiman ti fang Pathian he mualpho lo mi Pathian man i. Hallelujah. Kin Pathian he mualpho awng lo mi Pathian i man in. Caman Hannah in fa nei lo hnak khat lam ah a pa i nu hmasa ti a sing maw? Peninnah i a zoh suam hnak maw, a zoh suam hnak he zei in hmang i ti fang sawng ngen hnak in Pathian ke ham ah Pathian hnenah a phurrit he phur i. A harsatnak a piahtana he Pathian hnenah thlen fangin Pathian in a harsa, a mitthli tlok hnak, a lungsia hnak, amah a zei khai a bawn ben lo hnak, a i ben lo hnak he Pa Pathian a lingsa a, Pathian a zei pe, fapa Pathian a hmuifu pe. Pathian hnenah a ngen mitthli tlok ah, Bawipa, he na pe hnak sam, na i pe hnak, he fapa Samuel niu he, Bawipa nangman fapa niu i pe le si, a nun sawng nangmah na per tu tu ah pe tu ing ti maw? A ti ang ah Pathian hnenah sawng ngen ah, a ngen hnak ang pan Pa Pathian a hmuifu pe cia, fapa niu hmuifu pe peu peu. A pe hnak he, ayo, Pathian a i pe hnak hiang tete tia, menma i lo, a sawng ngen hnak Pathian hnenah a ngen hnak. A petu pa hnenah ka rih ṭi ngai. Maw, ca pe leh, a pe leh fangin he, zei ti ti fang, aw, Puithiam Eli hnenah hleng leh fang, siapa, i ling lai aw sim. Tikcu caan a bo hnak kum ah, hetengah Pathian hnenah fapa niu dai a sawng ngen tu nu ing i hih lai aw sim, tin ti. Ca fangin, Puithiam Eli in zei ti ti fang, aw, nupang nu, hemi fapa lek i lo in Pathian in fapa fanu dang hmuifu na pe tu seh, tiah Pa Pathian a hmuifu pe cia a fapa niu he i hnenah, na hnenah na per tu tu in Pathian hnenah ngen ah, Pa Pathian a i pe man, Pathian na per tu tu in i ngen hnak, Pathian a i pe man cia tun caan ah amah na per tu tu in na hnenah koi ing a ti a, a hnenah a pe leh hnua fangin Pathian, Puithiam Eli in zei ti ti fang, hemi fa niu lo Pa Pathian in a dang fanu, hmuifu na pe tu seh, tin ti cia Pathian in hmuifu pe fanu fapa dang maw, nei le i ti khai he Bible sawngah hmu i sing le. Tunia caan ah Hannah nun hnakin kin sik fangin A harsa rimsu hleng hnak he a pakhat hnak ah mitthli tlok hnak, mitthli tlok in Pathian hnenah sawngen hnak in caan hmang. Caman mitthli tlok a sawngen ah Pathian hnenah a ap hnak he Pa Pathian a hmuifu pe. Salm 127, Salm 126, a lian, a cik 5, 6 song ah mitthli thawn thlaici vorhtu te tu ang hnak thawn tlung leh tu i ti. Caman tunia tun caan ah kin fanu, kin fapa, kin te, kin fate he sawngen hnak thawn a luvum ah kut suang in sawngen hnak, Pathian hnenah sawngen hnak thawn, apa kin cuk ah kin zirhtu he a thupui ngai, a thupui ngai. Cami he nu le pa in innsang ah sawngen hnak in maw, Pathian hma hnenah sawngen hnak in kin fanu, kin fapa te zirhtu hnak he a thupui ze. Cami he a nun ah zoksak tu. Zeiman zoksak tu i, aw, i nu te i pa te he innsang ah sawngen, thil pakhat khat harsa hnak um le kho sawngen hnak ti he Pathian kin neih hnak, Pathian he nun a zirh a sawngen hnak in Pathian hnenah ke ap hnak maw, Pathian hnenah sawngen hnak in caan hmang tlang i le sing kho. Cami he kin innsang ah kin fate in nun he kin zirtu a ca hmang tu vivo. Pathian rinsan he thiam tu kin fate in. Caman Hannah in khai a fapa niu Samuel fa nei lo nupang nu na pui, nu cing rori na pui Pathian hnenah sawngen hnak a, a harsan hnak he Pathian hnenah thlenpui a, Pathian hnenah ap man in Pathian in hmuifu pe a cia, fapa pe, fapa pe lek i lo in Israel ram song ah Pathian a hmingthang ngai Samuel nu timi dinhmun tian Samuel tian a suak hnak he a nu Pathian hnenah sawngen hnak le mitthli tlok a Pathian hnenah a ap hnak man i. Tunia caan ah kin te, kin fa, kin tu te khai Pathian thu le hla niu thawn sawngen hnak in innsang ah zirhtu hnak a thupui ze. Ponkam a kin zirh kul hnak um, kin rel kul hnak um, nun a kin cuk kul hnak tam ngai um. Kawl pon ah, zei ti a sing, i pong, yang khia, i pong hnak ngai tu, i bawn dan i hlun mah maw? Ka i pong, i pong hnak, keimah na rel hnak he ngai tu, i bawn dan he i hlun mah tiang i lo. Tunia caan ah kin pong dan, kin pong hnak he kin nun thawn mil, hlun dun tu ca, ca ti anga kin nun hnak ah kin cuk tu hnak he a thupui ngai. Caman Hannah in a fapa Samuel niu Pathian thu a cuk hnak he a cuk lek i lo in a nun hnak in Pa Pathian hnenah hmang a zirh a, amah rori in biakinn song lam ah, a fapa niu he, Pathian hnenah sawngen hnak ah a ngen hnak ang pan biakinn lam ah Pathian thu in kong hoi a feh a, na per tu hnak, na bawn tu hnak cami, cami ti he a nu a, cu ka rel a, a zirh hnak Pathian a hmuifu pe. Tunia tun caan ah kin khai kin innsong sang kin nun hnak ah Pathian rinsan in sawngen hnak in kin harsan hnak he leivum minung te hnenah tlanpui lo in kin bawn bentu, kin pe bentu Pathian hnenah tlanpui tu a thupui ngai. Veikhat ah, Billy Graham a pong, a ti hnak zei ti fang, nazi pakhat niu nei ing ti, cami nazi pakhat niu i nei hnak he, Japan ah Citizen timi nazi company ah i pe hnak i ti. Cami nazi niu he a hnawm a cia, a hnawm fangin he dawr a bawn rel cia, siapa, hemi nazi tu maw, i kinma bawn le in kha tu hnawm tu am am caman, a bawn tu, na petu te a bawn tu amah khia original hnenah lo bawn roi tu na petu te hnenah kinma dai fangin tu hnawm tu am am i ti. Camanin catin i ti i ti. Cami thu he zei ti fangin tunia tun caan ah kin bawn tu, kin nei tu Pathian i manin. Pathian hnenah sawngen hnak in ap tu, amah kin bawtsah tu, amah kin petu pa hnenah ap tu he a thupui ngai i timi he tunia caan ah, he Hannah thu in thazaang pe i nuam i le. Cun a pathum hnak ah, ei sui ti fangin Samson. Samson pa Manoah, Manoah ti a sing le. Samson nu le pa he fa nei lo in kum tam ngai um. Na pui Pathian in, veikhat ah a nu hnenah lo a feh lai teng fang, zei ti ti fang vancungmi te kawi a, na nu, fa nei tu i si. Caman fa na nei hnak he, Nazir miphun tu i Pathian mi tu. Camanin cabit ding tu lo, a thianghlim lo mi rong ei tu lo i si. Cun na fapa he sammet tu lo i si, tin lo rel. Ca a pa hnenah, Samson nu in a pa hnenah, Manoah hnenah, vancungmi in hnenah, da ka ca fa nei tu i si, tin i ti na kho, tin lo rel a ca. Caman zei ti ti fang Manoah in, Thukhantu a lian 13 a cik 8 le 12 lam kin sik fangin zei hmu i sing ti fang. Manoah in Samson a pa in zei ti ti fang. Bawipa vancungmi, tun kin fate, fapa niu na kin petu hnak fa niu he a nu le a pa in tu kilkhawi khai thiam tu lo ing camanin, maw Bawipa, he fa niu na kin petu hnak, fapa na kin petu hnak he zeitin cuk tu, zeitin kilkhawi tu ing ti he kin tu kilkhawi le a cuk thiam tu lo manin vancungmi te hmangin kin cuk tu le kin zirh leh tu ti. I daih ze. Tun nia caan ah nu le pa tampui in fate he maw kin daih man a nei men ma ca nu le pa pumkhat tisa khat nei a um manin nei liang lo, nei ben men ma, nei thil men ma uai sing i hrimhrim lo. Fate ti hnak he Pathian a hmuifu kin pe hnak ro i timi he Sam 127:3 song a hmu zo hang sing. Pathian a hmuifu a kin pe hnak rori he hmuifu pe hnak, laksawng hmuifu songlawi ngai kin pe hnak, ro kin pe hnak ti ling a Pathian a kin pe hnak i ti ling thiam a hmang thiam le sing khaw. Man nei ngai a cuk a, man nei ngai a kilkhawi tu he nu le pa per vo i sing le he he a thupui ze. Manoah te nupa, Bawipa na kin pe hnak he fa niu he maw kin tu a kilkhawi thiam tu lo man na vancungmi te hmangin kin zirh thiam tu hnak, cuk kin thiam tu hnakin Bawipa nangman kin rel leh tu a thupui ze. Bawipa, he fanu fapa he maw na i pe hnak he zeitin kilkhawi tu, zeitin zeina per tu, zeitin bawn tu ing kilkhawi cuk i thiam tu hnakin Bawipa tin nupa kin fate, kin fanu, kin fapa hrangah nu le pa lungrual niu in sawngen, bei zeizah sawngen tlang pa sing. Bei zeizah Pathian hnenah zawt i sing. Caman tun nia fanu fapa pa Pathian a kin pe hnak, kin fate kin pe hnak. Cia naupang he a tar tiangin, naupang he a naupang lai in phatah ngai cuk tu a tar tiangin cia lampui he pial tu lo i ti. Kin tu kin fate he a mi ang a maw fim tu seh, mi lian tu seh, mi nei tu seh ti tu kin daih ngai. Tikcu caan pe tu kin hiam lo hang. Thingkung pakhat phatak ngai a kin cing, phatak ngai a pa thingkung pha ngai a mawi ngai kin daih tu fangin tu thingkung a dawn lai niu ah kilkhawi kul, phatak ngai a sik kul. Pangang in a yawm, i lo le khuahampa tin khuk awm, ti zeitin pe kul i, dawr zeitin pe kul i timi he sik kul, thingkung pakhat, papar pakhat mawi ngai a kin daih tu fangin. Cati angin kin fate Pathian thu a, a tar tiang a Pathian thu a phatak ngai a, a feh tu hnak, lampui a pial tu lo hnakin tu zei kul i, tikcu caan pe a, Pathian hnenah a sawngen hnakin, tikcu caan pe in, Bible siarpui in, Bible caan hmangin, biakinn lamah fehpui in, Pathian hnenah caan pe in, sawngen hnak thawn kilkhawi kin kul ngai. Caman, Samson nun hnak kin sik fangin khai he, Samson a nu le a pa a nei hlan a i pan pah, Pathian a pe tu a ti fangin, Pathian hnenah sawngen hnakin nei, sawngen hnak a ap, zeitin kilkhawi tu, zeitin cuk tu ti sawngen hnak ang pan tu nia tun caan ah nu le pa, Samson nu le pa angin Pathian thu rawn a Pathian hnenah sawngen hnak nei tu kin thupui ngai timi he rel i nuam i le, thazaang pe i nuam i le, cen pakhat ah he Samson na a nei tu hna fangin Pathian in zeiti a nu hnenah cabit ding tu lo, a thianghlim lo mi ti le rong ei tu lo i si ti he cuk i. Tun nia tun caan ah Pathian in taksa lam a fate, Pathian a hmuifu a kin pe hnak, fate kin nei tu hnakin zei ro songlawi ngai kin pe hnak i manin paitu nu. Maw, he kin fate hla 7 hla 9 kin pai fangin zei kin kul i, zei bawn kin kul i. Kin duh hnak hmuahhmuah rong ei men ma ngah lo. Fate fingkhawi, fate kil ti he a ngaingai ah mi tampui in, zei ti fangin, kin fate he a pong thil fangin, thuling fangin thucuk tu ua i sing i lo. Kin pum song a um, kin pum song a um hlan in kha Samson nu le pa, Pathian na kin petu hnak fapa niu he, ti a sawngen zo hang maw? Sawngen ap zo hang. Caman, nupa kin i a fate kin nei hlan ei pan pa in, te le fa kin nei tu hnak he, Pathian hnenah sawngen hnak in rauh ngai ap kul. Cam Malakhi tum a lian 2, 15, kin siar fangin, he Pathian mi tu hnak ngaingai cang tu hnak, ning fate Pathian mi ngaingai cang tu hnakin, cami he, i daihsah, ning daihsah hnakin, tiah Pathian a, nu le pa hnenah pervo a kin pe hnak ang pa in tunia kin fate kin nei tuh lai hnak tiangin i tu seh, kin nei sate kha i tu seh, Pathian hnenah nu le pa in rauh ngai in nupa lungrual niu in Pathian hnenah khuk cai cin in songen hnak in ap tuh hnak he rauh ngai kin thupui timi he hetengah Samson nu le pa nun hnak in hmu i sing, hmu i sing. Caman nu te pawl, nu a hrekkhat kha, nu a hrekkhat ti a sing lai, nu a paitu nu. Nau kin pai fangin zei bawn tuh? Songen Bible siar a thupui ngai. A pua a hleng ah a pong thiam a kin cuk hnak ta in, kin pum song a kin pai lai a, kin pum song a um lai a kin cuk songen hnak a kin cuk Bible siar pui he tam ngai hnem sawn e. Caman, cami tu, tunia tun caan ah, leivum ah Pathian mite tam ngai tete khan hnak tampui le, keimah khai innsang ah i nun hnak ah tam ngai i hmang hnak in le, a caan um lo man tete khan hnak in tu ciang tiang tu tunia caan ah i rel tum hnak i lo i le. Kin pum song ah um lai nu te nau pai ing ti kin ling sawng pah zei bawn tu i sing songen hnak Bible siar pui tu. Kin pum song ah i ummi nau niu he songen pui tu, Bible siar pui tu, Pathian thangphat hnak la rel pui tu, kin ka in a pha hnak maw, kin ka in a pha hnak suak tu, hmuifu pe hnak tiang te maw, nuncan mawi, nuncan pha, zirh tum hnak ni niu he, kin nun raurin, kin pum song ah i um hnak, a thi song a ciah tu hnak, cami he, cu ka kin zirh tu hnak a thupui. Kin te tu, kin fate pong thiam fangin, a thu ling fangin ti fang tu, ki tam ngai kin sung zo hang. Zeiman ti fang, nau he, nu pum song um lai pa in, thlaruk in maw, a pual a mei pon he ling ni ti. Kin Bible song sik e sing kho, zei in hmu thil i sing ti fang sik tui lai maw? Bible song ah um, hmu ling i sing le. Jesuh a nu Mary, Elizabeth hnenah a leng fangin Johan, Johan nu hnenah a leng fangin Elizabeth pum song ei nau niu he Mary ti maw? Ca he zeiman i ti fang Jesuh nu aw a ling manin, a pon dun hnak a ling manin. Caman, kin tunia caan ah nau ti hnak, kin pum song ei kin pai hnak he. Nu pa aw he a ling ze hang, sumpa aw tu ca thlaruk hnu a fang ling i ti le, cami ang te tu thudang i tu leh se lai. Bible song ah pakhat tuna he Elizabeth nau pai hnak thu hla in tu, pual a mei aw a zai ti hnak kin ling hnak fangin tu el tu um lo. Camanin tunia caan ah kin fate, kin pai hnak, nau kin pai fang nu le pa in dom tu ca Pathian hmuifu na pe tu seh maw, pum song ah pa in khai kha na pai in kho aw za tu, ling tu. Cami ang a cuk ben a cati ang he a thupui ngai. Camanin kin fate a pong hang e, thu ling hang e ti hnua kin cuk kin zirh tu tam ngai kin sung hang. Tam ngai ling thiam zo hang. Caman zei ang a fang a zirh tu i sing ti fangin kin fate tuna Samson, Pathian a na pe, Samson pe tu tiah a nu le a pa hnenah vancungmi te hmang ah a ling a rel fang Bawipa hne Pathian, zeitin na pe hnak kin fapa niu, na kin pe tu hnak fapa he zeitin cuk tu ing, a cuk dan kin thiam tu hnak in kin zirh tu tiah Samson nu le pa Manoah te nupa in Pathian hnenah saw a ngen hnak he tunia tun caan ah nu le pa in kin fate hrangah lungrual niu in saw ngen hnak in kin cuk tu hnak a thupui ngai. Camanin cami he tuna pasal tein he nu lek i lo i, nu pervo lek i ti lek i lo, pa hrimhrim in khai. Cami he kin te kin fate in, aw, i pa sawi ngen sa hnak, i pa aw cati ang i ti he kin nun hnak ah kin ling tu hnak a thupui ngai, kin aw, kin za, kin ling tu hnak a thupui ngai timi he tunia tun caan ah thazaang ning pe i nuam i le. I fanu Thianthian fa niu nei a cat kin tu niu Joshua. Tun kum 1 le thla 11 i le. Ani te tu hmun dang ah um ca video thawn, video call in ko dun de ca sik dun de ca kin aw he kin ling. Amah he pon na ca pon ben, pon leng kho sawi ngen sa tu i kin ti de. Sawi ngen sa tu i kin ti ca a kut niu he ti niu kin hmu de ca ca a nu thawn pon dun leng kho ca saw ngen hnak nei hlan ah saw ngen hnak nei lo le kho dai lo sawi ngen sa tu i kin ti de ca ti saw ngen de ca saw ngen sa de ca khia video call niu in saw ngen de. Ca saw ngen song ah a mit sing lo in khai maw ning aw za ca sal khai sal lo a ca um khet kho e kin ti. Saw kin ngen sah tu i kin ti. Ca telephone in pon in khai tu seh, saw ngen tu i ti kha Thianthian in nu, he Joshua in saw ning ngen roi kho, saw ngen sah rih tu i kin ti de ca, a kut niu he ti kin hmuh de. Ti nuam hnak tu zei ti fangin pong thiam lai lo, pi, pi, pu, pu ti dina, pu, pu ti tu ling hang, pi ti tu tu na thiam sawng. Zei he thil pha maw pha lo maw ti he ling lo na pui. Ling lai lo. Maw, na pui cia zei ti fangin pum song ah um lai a, khia saw ngen sah hnak nei de, kut niu he ti dom a saw ngen sah hnak nei hnak de he. Tuna fiang ngai a aw he kin ling lai lo na pui. Aw, i pu te, i pu te, i pi te he saw kin ngen sah tu tu i kho ti he. Lo ling. Maw, lo ling a ca pon dun fangin amah hming ko a pon men mai lo zei. Saw i ngen sah tu i timi he kin daih sah hnak nei maw. Cami tian rori pong thiam lai lo na pui hali. Caman tu nia i rel nuam hnak tu zei ti fangin thazaang i pe nuam hnak tu kha Manoah te fapa Samson Pathian a pe lai lo, pum song a pe lai lo, a pe tu hnak lai. Cami fangin Pathian hnenah Bawipa zeitin cuk tu ing, ki a cuk dan kin zirh tu tin Pathian hnenah saw ngen ang pa in nu le pan kin te kin fa te hrangah kin tu hrangah saw ngen tu hnak a thupui ngai. Hemi he Pathian hnenah kin ap tu hnak kin saw ngen kin ngen tu hnak thupui ze. Cun mi tua kin tiang pan a thianghlim lo mi rong ei tu lo. A ti hnak a thupui ze. Zei thianghlim lo. Pathian a kin pe hnak man nei ngai manin tunia tun caan ah nute, naupai lai tengah Bible siar saw ngen hnak nei le sing kho kin pai hnak kin fate he Pathian mi hrimhrim a cang hrimhrim cia i. Zeiman? Thla 9 song, thla 7 song kin pai sunzan Pathian thu ruat, Pathian thu thawn, Pathian thangphat hnak a caan pe hnak tu thil dang zei ruat ben tu i ti le sa cia hang hen. Caman a thianghlim mi rong ei tu, a pha lo mi ei tu lo ti hnak Pathian thu rauhlet thianghlim a kin rel hnak. Hemi he fate taksa lama nau kin pai hnak hrimhrim khai he a thupui ngai timi he tunia tun caan ah thazaang pe i nuam i a hnot a ber ah ei sui ti fang Job. Job tu ling i sing le, he nisuah hnak lama milian ber a ti maw? Job a lian 1 sungah. Job in fanu pathum fapa pasarih nei. Milian ngai. Pathian zeitluk in kihzah i, Pathian in Satan hmai rori ah rina, keimah i rinsan, sual hnak bawn lo, ti rori maw? Pathian a catluk rori ah a uar hnak ngai pa Job in a fate innsang tenah Pathian hnenah, unau tlang tawk duna puai ni niu bawn a rong ei puai tiang bawn ben fangin i fate in Pathian hmai ah ti hrim sual hnak bawn pangai kho tiah zei bawn de ti fang a pa in raithawi hnak bawn a Pathian hnenah saw ngen hnak nei sah de. Thupui ze. Tunia caan ah, tun lai ah, kin faten mi thawn sual hnak bawn, mi vum ah thin un hnak nei a, sual hnak bawn le kho, thisan luang a, ngaihthiam hnak ngen tu, ben tu lo i sing. Cami hnak in, cami ang pan a thupui hnak ngai tu zei ti fang, kin faten mi vum ah, mi thawn hau dun a mi ti pang le kho, zei na cang i, ti ben lo i sim, ciang rong ra. Ti ang a neih ti i sing kin fate maw? Pathian hmai ah sual hnak nei pang fang mi vum ah i lo kho lai ah Job in tu. Pathian hmai ah ti hrim sual hnak nei mua ai kho tiah Pathian hrang i zei bawn i sual thawinak bawt sah. Tunia Job nun, Job angin, aw, i fanu i faten mi vum ah mi thawn hau pang maw? Mi te thin u ruai pang pai maw? Kha thin u ruai le kho ngaithiam tu maw? Kha ngaithiam tu tu sawn i si kho kha ngaithiam ngen tu. Kin tu tunia tun caan ah ngaithiam a lam lam ngaithiam rel tu lo ti hnak lam pan nangmah tu kut nei lo i sim, vit thil lo i sim ti ang lam pang. Cati ang a cuk dun tu hnak i lo. Tha pe dun hnak i lo. Zeitin ti tu i sing. Aw, mi ngaithiam tu tu. Maw, min na tin khai tu seh, ngaithiam tu tu i si kho, ti he, kin nun hnak a, cami he, kin cuk tu hnak a thupui ze. Job in tu mi vum ah, i faten sual hnak bawn awm, ti lek i lo, zei, Pathian vum ah sual hnak tum hrim, ti hrim sual hnak nei pang fang ti. Caman tunia, kin tu fate kin cuk fang khai, a u, a nau thil pakhat niu pe, kin pe le sing kho zei ti sing. Kha na u na hmu maw ai maw, kha na u ling maw lo maw? Kin ma sawn a kin fate thudon zirh. A thiam cia, ca tha pe zirh ang sing e. Min catin na ti le kho ngaithiam tu lo ti hnak tan, min na ti le kho ti tu ve. Catin ti hlah sim ti ang lam maw? Caman tunia caan ah cati ang i lo in kin fanu Pathian a hmuifu ro sunglawi ngai a kin pe hnak fate. He naupang pakhat he keimah lampui phan ngai a, a feh tu hnak cuk tu i a tar tiangin ce lampui he pial tu ong lo i a ti hnak he. Tunia caan ah Pathian a kin bawn ben tu lo hnak kin cuk le kin rel le kin zirh kin hmang ruai i lo. Bible sung kin hmu fangin a ben tu te um, a zirh tu te um ang pa in tunia tun caan ah tikcu caan pe a Pathian rinsan in sung en hnakin kin fate, kin tute Pathian thu in kong hoi a, caan pe ben le sing kho Pathian a hmuifu a kin pe hnak ro sunglawi kin pe hnak lampui dangah pial tu lo i timi he Bible sungah a ponkam he, kin nun hnakin innsang ṭenah a khim tu rori i timi he tunia caan ah, Mosi thu in i tu seh, Samuel nun hmangin a nute, Hannah te nun i tu seh, Jochebed nun in i tu seh, cen, Samson nu le pa, Manoah te nupa nun in i tu seh, cen, Job nun hnakin i tu seh, fate fingkhawi hnak cuk dan, Pathian thu a kin cuk a kin zirh hnak, naupang pakhat Pathian a hmuifu kin pe hnak, man nei ngai fanu fapa Pathian a hmuifu ro sunglawi kin pe hnak, leivum ah sunglawi ngai ro sunglawi ang a kin hmang ang a hmang thil tu hnak le minung naupang pakhat minung 1000 tluk a ti ang pan man nei ngai a Pathian hnenah hmang, Pathian hmai a hmang ngai laksawng a co kin co tu hnak, kin co hnak, kin hmang hnak ni niu he Pathian a kin pe hnak i ti lingin Pathian rinsan in Moses a nu angin i tu seh, nu le pa angin i tu seh, cen, Samson nu le pa angin tu seh, Hannah nu le pa angin tu seh, Pathian hnenah Hannah te, nupa angin i tu seh, Job angin i tu seh, Pathian thu le hla thawn kong hoi ben le sing kho kin fanu, kin fapa, kin tu tiang, kin tu ni niu te he, keh le vorh phalo hnak lakan pial pangin khei tu seh, Pathian in kong hoi le tu ca let le thiam tu a cia a nun maw pai tu loin amah a petu Pathian hnenah hleng leh tu i timi he Pathian thu in tunia tun caan ah thazaang kin pe, ben, kin pe ben tawk hnak i tu seh lei kin vek seh nu mah pa Pathian in a thar in hmuifu kin pe tlang tu seh. Amen. Ang ze.